poitrine. Sa mêlée roule au vent, il chute en cendres chaudes, à petit en cours, planté de mortels endeuillés. Mais ni l'atroce aboie, ni l'éclair meurtrier n'ont pu décourager la malice et la fraude. Autour des dieux cachés, l'impie effronte et rôde, sans voir qu'on est en sombre un viril or guerrier, ni qu'un souffle assassin d'Érythréa maraude fait offrant du génie expiré le laurier. Puisse ma voix fléchir ta rigueur vengeresse, vieux Saturne ennemi, dieu noir, trouble allégresse. Toi, par qui, sans souci du désespoir humain, ni d'étouffer en germe un rédempteur possible, l'amour prête à la mort son miel irrésistible, son chant de flûte et ses deux lèvres de carmin. Quoi bon, ô mortel, importuner les dieux, pour en surprendre au ciel l'énigme et le visage, puisqu'on peut les connaître ici-bas sans dommage, ni sacrilège, rien qu'en dépliant les yeux. Regardez, l'ouvrier se connaît à l'ouvrage. Naître et vivre la fleur. Écoutez, en tout lieu, ce que le flot murmure aux cailloux au rivage, et vous aurez la clé du mot mystérieux. Sans vouloir attenter aux célestes demeures, moi, j'écoute, égrenant le chapelet des heures, le cantique alterné de l'aurore et du soir. Les dieux ont confié leurs secrets à la terre, et jusque dans le moindre atome de poussière, je les regarde vivre ainsi qu'en un miroir.